Oke teman-teman, kita akan membersihkan mobil truk pasir teman-teman. Wow, mobilnya sangat bagus sekali teman-teman. Mari kita langsung bongkar. Widih widih, ternyata di dalamnya ada banyak sekali mainan teman-teman. Kira-kira ini mainan apa saja teman-teman? Mari kita bersihkan. Wow, ternyata kita mendapatkan mobil balap teman-teman. Warna kuning. Widih widih, mobilnya sangat bagus teman-teman. Wow, kita bersihkan mainan yang kedua teman-teman. Mari kita bersihkan. Wow, ternyata kita mendapatkan mobil bus polisi Indonesia teman-teman. Wadidaw, mantul-mantul. Yang ketiga teman-teman, mari kita bersihkan. Wow, kita mendapatkan mobil pemecah batu teman-teman. Widih widih, mobil pemecah batu ini sangat bagus teman-teman. Wadidaw. Mari kita langsung bersihkan teman-teman. Biar si mobilnya pada bersih-bersih. Biar kayak seperti baru lagi teman-teman. Wow, mobilnya tenggelam teman-teman. Kita angkat. Widih widih, jadi bersihkan teman-teman. Jadi kayak seperti baru lagi. Wow, bagus. Kita mendapatkan mobil pemecah batu teman-teman. Wow, mainannya sangat keren. Dua, kita mendapatkan mobil balap teman-teman. Warna kuning. Widih widih, mantulnya. Kita juga mendapatkan mobil bus polisi Indonesia teman-teman. Wow, mobil ini pernah membawa sambo teman-teman. Widih, keren. Kita mendapatkan 3 buah mainan teman-teman. Wadidaw, mainannya sangat bagus-bagus ya teman-teman. Keren.